จำได้ว่าไม่พูดอะไรเลย1 เดือนไม่พูดเลยไม่ค่อยสนใจแล้วมันก็ยากที่จะให้เกิดการเรียนรู้ปัญหาคือเราใช้เพื่อเรียนและไปสอบเพราะนั้นมันก็เลยไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะให้เขาสามารถสื่อสารได้เนื้อหามันยากขึ้นด้วยแล้วก็ศัพท์สูงขึ้นอย่างเถอะบางครั้งก็เจออาจารย์อีกท่านนี้ครับกับตัวการฟังบ้างคือเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะไปหาความรู้ตรงนี้ได้จากที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย I have been a teacher here at KKULI for the last 6 years. My only work experience was part-time jobs, like tutoring, babysitting. I worked at a flower shop for 2 years, and I worked at a restaurant, but I did not teach. I worked in elementary schools in Khon Kaen, so grade schools, for about 2 more years. But I also went home and farmed, and then I moved to LI. I think that teaching anyone is difficult, but it's gotten easier for me too. It's gotten easier for me to plan my lessons. After you explain something many times, it gets easier, right? I think it is difficult because English is a difficult language. Yes. But I think that most Thai students study really hard. They understand that English is a very important subject, and it is not difficult because the students work very hard. But the English language is difficult to teach. เท่าที่เห็นก็คิดว่าจะเป็นเรื่องการซักถามการคิดเองอะไรเงี้ยการแบบว่าคิดไปไกลกว่าที่เราป้อนให้แล้วก็กล้าถามกล้าดิสคัสกันเพลงไทยก็จะเป็นฝ่ายตั้งรับซะมากกว่า I don't think it's hard to teach Thai students. I think that you have to create a platform for Thai students to learn on. A platform that challenges them as a student. In my classes, many students are afraid to ask me questions when they don't understand something. I have to take extra effort to really pay attention to my students, to look for those expressions of not understanding. เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อกับการเรียนรู้เท่าไหร่ที่ออกไปนอกชั้นเรียนเราก็ไม่ได้เจออีกแล้วภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับ I think there's a lack of understanding of the need for English for the future of every student at this university. People have to recognize that the need for English language education is not going away. The need is only going to grow and to become more important. Compared to what I know about teaching in America, for younger kids, it seems more difficult for a foreigner to teach younger kids because in Thailand you have certain ways of controlling the kids, which are different for Americans. Americans don't building discipline is a lot about like positive reinforcement and setting out the rules beforehand and everyone coming to an agreement about how you're going to behave in the classroom. And it's very important for the kids not to be afraid of the teacher. But I think in Thailand it's more about the kids being afraid of the teacher. So like when I was in grade schools, it was difficult for me to control the kids. They weren't afraid of me, so they also were crazy. But in college, the kids aren't as crazy, or because they're not kids anymore. So you're very respectful. Thai people are very respectful. จะพยายามกระตุ้นเหมือนกับว่าไม่ดุอ่ะคือเหมือนให้กำลังใจเขาสนับสนุนเขาชมเขาถ้าเขาทำดีก็แบบเอาอีกทำอีก Well, there are several techniques. One of them is attempting to relate the material to the students' daily lives. Okay? I also find that by using pictures from the internet or by telling stories from my life and sometimes doing both, that I can help students become more motivated to learn. Because
I sometimes think that Thai students feel that the English language is something outside of themselves. It's like there's so many online resources for English teachers too, not just English students, but English teachers for how to make my class more interesting. So sometimes I use those. I should probably use them more. เขาต้องฝึกทุกวันเลยไม่ใช่เพราะจริงๆเรื่องของภาษามันเป็นเรื่องของความชำนาญนะมันมีงานที่จะเรียกว่าการเรียนภาษาก็เหมือนกันฝึกกีฬาทุกวันบางคนว่ายน้ำไม่เป็นแต่เรื่องจากว่ายแค่10 เมตรทุกวันนี้ว่ายได้เป็นกิโลได้การเรียนภาษาก็เหมือนกันมันต้องฝึกอย่างเล็กๆน้อยๆก่อนแต่เราต้องทำทุกวันทำทุกวันเพราะภาษาเป็นเรื่องแบบนี้มันไม่เหมือนพวกคำนวณนะภาษามันต้องฝึกทุกวันฝึกจนเกิดความเคยชินความชินปุ๊บมันจะใช้ธรรมชาติให้กล้าพูดอ่ะกล้าแสดงออกถึงพูดผิดไปอ่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกทำยังไงก็ได้ให้เด็กสนใจเราอย่างน้อยเขาก็มีอะไรเข้าหูเขาอะ